вайна Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дахаран суьрташ дуьйцуш догӀуш дара вай. Вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар дуьххьара хӀокху ислам динехь дина долу гӀазот дийцира вай дӀадаханчу хутбатехь. ألا وهي غزوة البدر. Иза гӀазотул Бадр дара-кх. АллахӀ Дала бусалба нах кӀеззиг хиллехь, уьш кечаманца ледара хиллехь, цу тӀаман цара бина кечам ледара хиллехь церан. Амма АллахӀа Шен лаамца толам белла, Шен толам белла Шен Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, айба а айбина, цу Бадрера хьавеара боху. Делан Элча волчу хенахь цу заман чохь Мадинатехь бусалба нах хиллехь а, амма Делан Элчан мостагӀий хилла цигахь. Уьш бийцара вай мунафикъ нахий, мунафикъ муьлш бу аьлча, ислам дин шаьш тӀелаьцна гайта а гойтуш, шаьш ислам дин а гойтуш, шайн билггал хьагучу агӀор. Ислам шайн керстаналла лачкъош берш бу уьш. И мунафикъ нахий, жуьгтий бара боху Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан мостагӀий хилла уьш цу Мадинатехь. Делан Элча иццал кӀеззиг болу шен сахьабашца царний АллахӀ Дала толам белла хьавайтча, чӀогӀа ца дезаделла-кх царний. Шайн йолу хьагӀ, шайн цунна боцу безам кхин а гучубаккха гӀертара хьуна уьш боху. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала тола а вина, айба а айбина, дуккха а трофей йоккхуш, церан эланашах, церан уггар бу бохучарех 70 есар лаьцна Делан Элча хьавеара боху. И есар лаьцна берш, цара церан хьокъехь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вистхилар боху. Шен сахьабашца царна дагавелира Делан Элча. Ша хӀун дича бахьа хета шуна хӀокхаьрца, хӀокху нахаца ша хӀун дича бахьа хета шуна аьлча, Ӏумар бин Хаттаб вистхилар боху. Ӏумар бин Хаттабас элира боху: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан Элча, قد كذبوك وقاتلوك وأخرجوك». Хьо харцвина цара, хьоьца тӀом бина цара, хьо араваьккхина хьайн махкара цара. Суна хета, аьлла Ӏумар бин Хаттабас, ахь шен гергара хьанехана шен корта баккхийча, Хьамзате шен вашера чӀира цуьнан корта баккхийча, иштта а вай гергара волу волчунна церан кортош бахийча дика хир ду аьлла хета шена, хӀунда аьлча уьш шайн керста нах бу, вай цу керста нахана вай гӀийла доций, вай керстаналла, вай дегнаш царна, цу керста нахана кӀеда доций вай хаийтар дуьхьа, и дар дика хета шена, элира боху Ӏумар бин Хаттаб. Цу ойлан тӀехь вара хьуна боху СаӀд бин МуӀаз, Ӏабдуллах бин Равахьа бохуш болу Делан Элчан сахьабаш. Абу Бакарс элира боху. Абу Бакара, Ӏумара юкъахь хилла йолу башхалла хӀун хилла те аьлча, Ӏумар бин Хаттаба цхьа сиха а чӀогӀа саг хилла, цхьа буьрса саг хилла Ӏумар бин Хаттаб. Амма Абу Бакар кху сиратехь го вайна цхьа кӀеда мерза саг хилла, цхьа кӀеда дог долу саг хилла Абу Бакар. Цу Абу Бакарс элира боху: «Я РасулаллахӀ, هؤلاء أهلك», я РасулаллахӀ, хӀорш хьан гергара нах ма бу. «هؤلاء أهلك وقومك», хьан къам ма ду хӀорш, я РасулаллахӀ. «قد أعطاك الله الظفر والنصر عليهم». ХӀинца АллахӀ Дала хьуна толам белла-кх царна тӀехь. Я РасулаллахӀ, суна го-кх, суна хета, аьлла цо. Уьш Ӏадда а битина, вай цхьана ахчанах уьш дӀалур болуш, уьш букъ буьтур болуш, цхьа ахча даккха гӀолехь хета суна, элира боху Абу Бакарс. Цу ахчанца царний, цара хьабелла болу бахамца царний вай кхин чӀагӀ а лур дара, вайна цунах пайда хир бара, элира боху. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумар бин Хаттаб, Абу Бакре дӀа а хьаьжна элира боху: «Я Аба Бакр, хьо хьанах тера ву хаьий хьуна?» элира боху. «فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم», аьлла, ИбрахӀимах тера ву хьо, элира боху. Я АллахӀ, суна тӀаьхьахӀиттинарш хьуна гуш бу, амма суна тӀаьхьа ца хӀиттинчарна хьо гечдан, къинхетам бан ницкъ кхочуш ву хьо аьлла волу ИбрахӀимах тера ву хьо, элира боху. Ӏумар бин Хаттабе дӀа а хьаьжна элира боху: «Я Ӏумар, хьо хьанах тера ву хаьий хьуна?» аьлла. «Хьо Нухьах тера ву хьуна», элира боху. Нухь-пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къоман доӀа дина хиллера: «رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا». Я АллахӀ, керста нахах цхьамма хӀусам ма йитахьа дийна аьлла, шаберш хӀаллакбехьа аьлла, шен доӀа дина хилла Нухь-пайхамаро, Ӏалайхиссалам, шен къоман. Цунах тера ву хьо, элира боху. Иштта хӀора сахьаби шен хьастина хилла цо, цул тӀаьхьа Делан Элчано шена Абу Бакарс бохург гӀолехь хета, элира боху. ТӀаккха мушрик нах дӀабаханчул тӀаьхьа баттахь тезет латтийра хьуна цара шайна боху. Шайн беллачарна тезет латтийра хьуна цара. Цу тезет латтарх вукху дац вай аьлла, хӀинца или есар лаьттачарна хӀун дийр ду те аьлла, уьш ша дагабойлуча, церан барт, царна юкъахь цхьамма элира боху: «Вай уьш Ӏадбитар гӀолехь хир ду, Мухьаммадс уьш бойур болуш бац, иштта-вуьшта». Уьш цигахь Ӏадбитар гӀолехь хета, нагахь санна вай царна ахча лахь, уьш чӀагӀлур бу вайна дуьхьал, боху, кхин а ницкъ хир бу цара, Ӏад Ӏийр ду вай цара аьлла, барт бира боху цара. Амма цара барт бинехь, уьш дика хир ду аьлла, цу юкъара ара а бой, цуьнгара цхьацца берш шай-шай есар лаьцнарш цӀа бало бахара боху. Уггар дуьххьара ваханарг МуттӀалиб бин Аби ВадаӀа ас-СахӀми вара боху. Иза дуьххьара вахана цу мажлисера, цу собранера ара а ваьлла, ма-ваддара шен да хьавало вахара боху, цара хӀуъа бахахь, ша-м шен да хьавало ву аьлла. Цу хенахь цу выкупана луш берг цара 4000 дирхӀам дара боху. И 4000 дирхӀам вай замане даьккхича, 1 200 000, 1 300 000 юкъахь дара. Оццул ахча делира боху цара шайн ейцарш уьш ма бохуш. Амма Делан элча, массаьргахь ахча доций хууш ма ду вайна, цу хенахь, и берш ма хилла царна юкъахь, ахча далур долуш хилла берш хиллехь а. Амма Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ахча доцучарех цу бусалба нехан 10 бер еша а язъе Ӏамадай дойтуш хилла цаьрга. Нагахь санна цу 10 бер Ӏамийнехь, иза муъуьйтуш хилла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа Делан элча хьа ма веанехь, вай дийцара, мунафикъ нах, жуьгташа шайн йолу хьагӀ гучуяккхара, шайн йолу хьагӀ кхин а сов елара церан. ТӀаккха цу жуьгташа Къайс бин Сабит бохуш цхьа воккха стаг вара боху. Бусалба дин ца дезарехь, бусалба нах ца безарехь, церан цхьаьна хиларш, и церан сплочённость чӀогӀа езаш вацара боху. И Къайс бин Сабит цхьана дийнахь Мединатехь волавелла лелаш волуш, цунна гира боху Авсех, Хазражех мухӀажиринаш бу уьш. Уьш цхьанне хойша, охьа а хойшина, цхьана суьрте охьа а хойшина, барт болуш и гича чӀогӀа ца дезаделира боху цу Къайсана. ТӀаккха элира боху цо шена цхьа жима къонах, цу шен жуьгти хилла, и шен жима къонах тӀекхайкхина элира боху. Вало, элира боху, догахь хойшина Ӏаш болуш Авс-Хазражийнаш бу, элира боху. Хьалха заманахь и Авс-Хазраж чӀогӀа даиман вовшийн тӀом беш хилла ма бу и нах. Вовшийн ца безаш хилла ма бу уьш, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн юкъа валлалц, Делан элчано АллахӀан пурбанца, АллахӀан къинхетам болуш, уьш цхьаьна тоьхна хилла, уьш цхьа адамаш санна дӀахӀиттина уьш. И церан барт, инзаре чӀогӀа барт хилла церан. И барт ма хиллинехь ца дезаделла иза, вало, и БуӀас бохуш цхьа де хилла, цхьа тӀом хилла, и Авс-Хазраж вовшийн лата а летта дукха, Авс-Хазражера церан хьалхара нах байа а бойуш, иштта хилла. И тӀом дагабаийта царна, цу заманчохь вовшийн унижать беш хилла йолу церан, вовшийн олуш хилла йолу байташ дагаяийта царна аьлла, и кӀант вахийтара боху цу Къайсо. ТӀаккха цу и кӀант ваха ма ваханехь, царна юкъа ваха а хиъна, и БуӀас де дагадаийтара боху цо, тӀаккха иштта, и цу хенахь цара юьйцуш хилла йолу байташ дагаяийча, бусалба боллушехь, вовшийн хьагӀ лаьцна цигахь вовшийн дов делира хьуна боху цо. Цигахь цхьамма хьала а иккхина элира боху, и денош юхадойтур ду-кх вай. ТӀаккха цигахь вовшийн дара-дацар хилира церан, вовшийн Хьаррат бохуш йолу меттехь тӀом бийр бу вай аьлла, кечам бинера боху. Делан элчанна хаза ма хезнехь, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабаш болчу вахана, я лиллахӀ аьлла, мохь туьйхира боху цо, эй, нах, аша хӀун леладо? Ша шуна юкъахь волуш, шу туьрнаш эцна дӀа ма хӀиттина аьлла, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехам ма бинехь, церан дегнаш кӀадделира хьуна боху цара, элира баккъала шайтӀан васвасах цхьа васвас ма дара хӀара аьлла, вовшийн мара а баьхкина, иза церан дов дӀаделира хьуна боху цигахь. Иштта и жуьгташа хӀара дийцар стенна дуьйцуш ду? И жуьгташа мел чӀогӀа подлый, мел чӀогӀа хиянат еш, мел чӀогӀа цхьа лахара нах хилла уьш гойтуш дийцар ду хӀара. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, барт бира аьлла ма дийцинера вай. Шайна хӀокху бусалба нахана жуьгташна юкъахь барт бина, хӀокхахь хӀара, хӀокхахь лело дезарг хӀара хӀумаш ду, оха шуна лело дезарш хӀара хӀумаш ду аьлла, билгалдина массо а хӀума билгалдина ма хилла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Билгалдина шайна тӀаккха шайн безам бацарна, бусалба нах царна даима хьагӀ лелош хилла бац. Иза Ӏарбошха даиман шайн бойуш болу Ӏарбош уьш балахь а, цара царна хьагӀ, бусалба дин тӀелаьцнарг цара царна чӀогӀа хьагӀ лелайора боху цара. Шайна и жуьгтий муха хилла, йохк-эцар лелош нах хилла уьш, шайна бусалба дин цо тӀелаьцна ма хиънехь, шайна цхьа декхар хилча, цуьнгара хьадоьхуш муьтуш ца хилла, шаьш цунна декхар ма хиллинехь, и дӀа ца луш хьийзош хилла бусалба нах. Амма тӀаккха а Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, царна собаре волуш, чекхволуш хилла. Оццул бусалба нах хьийзийна шуна цара. ТӀаккха бусалба нах собаре хуьлуш хилла шуна. ТӀаккха тӀаьххьара Делан Элча, и Бану КъайнукъаӀ бохуш, цу жуьгташна юкъахь цхьа племя хилла. И Бану КъайнукъаӀ муьлш бара хьуна аьлча, йохк-эцар лелош бара уьш. ТӀаккха кожанашах идолаш деш, тӀаккха пхьегӀаш еш, массо а кепара ремеслош хилла цу Бану КъайнукъаӀий. И хилар бахьана долуш цхьа ахчанца долу хьал дика дара боху церан. ХӀоранна тур, тӀаккха цу тӀеман кечам бара боху. ТӀаккха уьш ша Ӏад Ӏаш ца хилла, юха-юха цара иштта цхьацца хӀуманаш лелош, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу Бану КъайнукъаӀ бохуш йолу базарахь уьш хьа а гулйина, элира боху: «Я Бану КъайнукъаӀ, аша лела хӀун до? Шу совца дахка а ца дохку, нагахь сан, валлахӀи, шу Ӏад ца Ӏахь, шуна хӀинца Къурайшах хилларг хир ма ду шуна», — элира боху. ТӀаккха и Бану КъайнукъаӀ уггар майра нахах, цу жуьгташна юкъахь уггар майра, уггар ницкъ болуш нах бара боху уьш. 700 тӀемало вара боху церан. ТӀаккха цхьамма элира боху цу базарахь: «Я Мухьаммад, хьо Ӏеха ма гӀойла, ахьа хӀинца тӀом бинарш цхьа а кепара тӀомах, цхьа ойла йоцу, цхьа понятие йоцу нах ма бу уьш, цхьа Ӏилма доцу нах ма бу уьш. Нагахь санна ахь тхоьца тӀом бахь, хьуна хӀуъа хуур ду хьуна, къонахой муьлш бу», — аьлла, элира боху. ТӀаккха цара и олуш ма-хезнехь, хьалха заман чохь бина барташ хилла церан, Авс, и цара царний, Бану Къурайза царний барт бина хилла, нагахь санна тхуна цхьаъ тӀелатахь, аша гӀо дийр долуш, шуна цхьаъ тӀелатахь, оха шуна гӀо дийр долуш бохуш церан хьалхе дуьйна лелош гергарлонаш хилла. Хазраджий, Бану КъайнукъаӀий иштта бина барт хилла боху. ТӀаккха церан барт бинчара, цара, церан хьалиф, церан союзник вара хьуна боху Ӏубадат бин Сомит бохуш Делан Элчанан сахьаби. Хазраджий эланашах вара. Цо цигахь цара олуш ма-хезнехь, царех, ша хӀинцачул тӀаьхьа шух, шуьца ма вац ша, шуьца цхьа союзник ма вац ша аьлла, иза вуьйлира боху царех. Цигахь совца дагахь бацара Бану КъайнукъаӀ. Вай дийцара цигахь базар, Бану КъайнукъаӀий базар хилар, уьш йохк-эцар лелош хир болу нах хилар. ТӀаккха бусалба нехан цхьа зуда яхара боху, шен цхьацца хӀума цигахь дӀайохкар. И жуьгти цунна, цу зудчун сий тӀе кхойкхуьйтина хилла. И сий тӀе кхийча ма-гиннехь, цхьана сахьабичо цигахь тӀе а хӀоьттина, и тӀе ма-хӀоьттинехь цу жуьгташа го бина вийна. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, собар дина царна. Собаре хуьлуш хилла цаьрца, амма уьш Ӏаннехе Ӏийр боций хиъча, Делан Элчано и тӀаьххьара и бусалба стаг цара вен ма вийнехь, дило хӀинца цара уьш церан хан дӀаяьлла или аьлла, шен сахьабаш тӀаьхьа а хӀиттийна, иза Бану КъайнукъаӀий и крепость го бира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И го ма-биннехь, 15-гӀа ШаӀбанехь го бина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 15 дийнахь го бина лаьттара уьш. АллахӀ Дала кхерам тесна дера цу жуьгташна даг чу. АллахӀ Дала кхерам тесна, цара элира боху: «Я Мухьаммад, тхо кхузара дӀадахийтахьара ахь, оха тхайга даьхни дуьтур дара кхузахь, тхо кхузара дӀадахийтахьара», аьлла, дехар дина боху. Делан Элчано и ца лецира боху. ТӀаккха Ӏабдуллах бин Убай бин Салул бохуш волу мунафикъ, шен коьртаца хилла волу саг, иза цу заман чохь Ӏабдуллах бин Убай бин Салул Делан Элча цу Мединате валале муха вара хьуна аьлча, цу эланашах уггар воккха эла вара боху. ХӀинца-хӀинца цигахь паччахь хӀотта везаш, церан хьалхара саг, массара ладугӀуш саг вара боху. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате ма веанехь, цунна паччахь охьадуьйжура хьуна боху. ЧӀогӀа хьагӀ лаьцна цу Ӏабдуллах бин Убай бин Салулс. Ша хьагӀ лаьцна бусалба дин, ша бусалба ву бохуш, и ширкал, и куфрал шен даг чохь лачкъийна вара боху Ӏабдуллах. Амма цо и бусалба дин тӀе ма лаьцнехь, нахана юкъахь тӀаккха а ма вара иза цхьа уважаемый, царна юкъахь цхьа, цара ладугӀуш саг ма вара. Цу Ӏабдуллах бин Убай Салули хьулафааш, цуьнан союзникаш бара уьш Бану КъайнукъаӀ. Делан Элчане элира боху цо: «Битахьара, и шен союзникаш бара уьш, уьш Ӏад битахьара, цаьрца эга-мерса хилахьара». Ша хир вац, элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан Элчанна тӀера оба хьалаьцна дехар дира боху цо, цхьа жима эга-мерса хилахьара хьо цаьрца. Делан Элчано дӀахеташ элира, юха-юха и бохучо саца ма сацийцара хьуна и боху. Делан Элчано тӀаьхьара дика ду, Ӏад буьтур бу ша уьш, шаьш уьш арабохур бу, элира боху. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш шайн эмкал тӀехь шайга дахьалуш долу шайн даьхни, тӀаккха шайн доьзал эцна арабехира боху уьш цу шайн крепость чуьра. Уьш шаьш арабаха ма буьйлабеллехь жуьгтий, тӀаккха жуьгтий буьйш, бусалба нахана шайн цӀенош ца дисийтархьама, шайн цӀенош дохо а буьйлабелира хьуна уьш боху, бусалба нахана дуьсур ду хӀара, вай дохо деза бохуш, доха а деш арабевлира боху шайн цӀенош. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш арабовлучу хенахь, Цаьрга герз а ца даккхийтинера. Уьш ара ма бевллинехь, уггар дуьххьара арабаьхнарш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш Бану Къайнукъаъ бу. Иштта ямартло лелош хилла цу жуьгташа. Цул тӀаьхьа и церех дисина долу, трофей эр ду цунах, иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мухӀажиринаш, Маккера Мадинате хьабаьхкина болу мухӀажиринашна юкъа дӀадийхар боху. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бадрехь эша а бина, шайн тезет а хӀоттийна, уггар лакхара церан эланаш байа а байна Ӏаш ма хилла уьш. Амма Къурайш дицлур долуш ца хилла. Абу Суфьян бохуш, церан цхьа эла хилла боху. Цу эла иза цу къепал хьалха а ваьлла хилла ву иза, цул тӀаьхьа бусалба дин тӀеэцна хилла цо. И Абу Суфьянас дош делла хилла: «ВаллахӀи, шен коьрта хи кхетар ма дац хьуна, ша Мухьаммадан царна тӀом баллалц», дош делла хилла цо. Амма тӀом бан шорта даьхни деза, нах беза, гена меттиг дӀабаха безаш хилла уьш, амма ша делла долу дош доха ца дархьама, шена тӀаьхьахӀоьттарш тӀаьхьа а хӀиттийна, къайлаха цунах цхьаьна тӀелетар ву ша аьлла, вахана Абу Суфьян. Ваха ма ваханехь, цу жуьгташ болчу вахана юха. Цара шен гӀо дийр дарий те аьлла, юха жуьгташ болчу вахана боху. Хьуяй бин Ахтаб бохуш, Бану КъайнукъаӀий, Бану Къурайзатий эла волчу вахана, шен гӀо дахьара. Цо гӀо ца дина, цул тӀаьхьа важа жуьгтий болчу вахана кхин. Цара цунна гӀо а дина, цхьана бешан тӀе а леттай, и беш яга а йина цигахь ларлуш цхьа ансари хилла, и ансари вен а вийна цара, юха бойда дакъа уьш, тӀелетта кхин. Шен дош кхочушдина цо Абу Суфьянас. И саг мушрик ву шуна. ХӀокху охьа Ӏибадат деш, АллахӀах тешаш вац. Деллачул тӀаьхьа шаьш кхин денлур ду аьлла, ойла йолуш бац уьш, чам бен дӀадойла, цхьа бен дехаш дац бохуш. Ялсаманин, жоьжахатех тешаш вац иза. Амма къонах хилла кхин. Ша дош делла цо. Ша кест волушехь, и дош кхочуш ца дича, ша шен коьртах хи кхетар ма дац аьлла, и дош кхочушдина цо. Амма вай хьал муха ду? Вай дош бохург хӀинца-м хьалха-м цхьа дош, къонах боху дош делла аьлча а тоам бара. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана хаьттина хилла: «Я РасулаллахӀ, къематдийнах лаьцна дийцахьа тхуна», аьлча, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تقوم الساعة», къематде хӀуттар ма дац аьлла Делан Элчано, «حتى تضيع الأمانة», аманат дайлалц. Тешам байлалц къематде хӀуттар ма дац. Цецваьлла хаьттина цо: «يا رسول الله، وكيف تضيع الأمانة؟» Аманат, и тешам муха бойр бу, я РасулаллахӀ? Цецваьлла кхин цу заман чохь ву. Царна цхьа тамашийна хеташ хилла кхин, тешам байр муха хир ду те, дош делча, дош кхочуш муха ца дийр ду те? Амма и дош дайр бохуш долу хьал вайна тӀехь гучудолу вай. Дош делчий тоам боцуш дуй, шиъ теший, паспорт даннеш езаш ву хӀинца. Амма цу заман чохь керста валахь а, цо дош деллачул тӀаьхьа кхо тоьаш хилла. Цундела бусалба саг, милла бусалба саг ву ша, дош деллехь а, и дош ларво дезаш ву бусалба саг. Иштта хӀокху шолгӀа шарчохь дуьххьара Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏийд дихкина, Ӏийд дехкар цо хӀижрат дина шолгӀа шарахь хилла. Иза Ӏийдул-Фитри, Ӏийдул-Адхьа, гӀурбан Ӏийди, мархадастан Ӏийди, ши Ӏийд ду уьш. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен йоӀ ФатӀимат Ӏалига елла хӀокху шолгӀа шарчохь. Ӏали 21 шо хилла, ФатӀимати 15 шо хилла, иза шолгӀа шарчохь, хӀижри шолгӀа шарчохь хилла. Иштта Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сиратехь эца дуккха пайда бу вайн. Вай хутӀба тӀехь хӀара сират йийцар бахьана ду. И йийцаш ма лаьнна цхьа интерес тӀе. Делан Элчан дийцар, ас айса охьа а хиъна деша деза ша. Ас пайданаш эца деза Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцарех. Сайн доьзална Ӏамо беза ас Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вовзар, везар. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма аьлла, къематдийнахь вай дийцина ду, къематде муха хир ду, малх коьрта тӀе хьа а балийна, хӀара дуьне доцуш кхин дуьне хир ду, цул а дуккха доккха дуьне хир дуй, малх, хӀара малх боцуш кхин малх хир бу, дуккха бовха малх хир буй. ХӀинца санна генахь хир бац малх, малх хье тӀе балийна хир бу, хьацар охьавоьхкуш хир ду цу къематдийнахь. Цхьацца волчун голъелла хир ду, вукхун гӀадюкъалла хир ду, вукхун кхин а лакхара хир ду, важа дӀавукъуш хир ву цу хьацар чохь, дийцина ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма Къуръан Ӏамийнарг, Делан Элчано хӀун аьлла цуьнан хьокъехь? Къуръан Ӏамийначунна Делан Элчано, АллахӀ Дала цуьнан да-нана коьрта таж, корона бу, и таж тиллина, цу ӀиндагӀехь хир бу, лакхара меттехь хир ма бу, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела вай Делан Элчан сират долуш ма ю, хӀунда аьлча АллахӀа ма боху: «لقد كانت لكم في رسول الله أسوة حسنة». Делан Элчанехь ма дара шуна уггар гӀолехь долу, уггар гӀолехь долу пример, уггар гӀолехь долу масал Делан Элчанехь ма дара ма боху. И Делан Элчан и дарш Ӏамийра царна, и Ӏилман тӀехь соьпа ваккхара царна, ша соьпа ваьлла, шен доьзал соьпа баьккхина, иштта кхунах цхьа пайда хир бацара те аьлла юьйцуш ю. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة آمين.